Silakan tamong, talanjutkan kembali. Soe-soe nyang ingin tamong, nyang bunoe hanjeuet tamong, na cit tamong keulayi. Phon gab that, lintas barat, lintas timu, kru seumangat keu droen mandum. Uroe nyoe tadiskusi teuntang Aceh meujeuem-jeuem hana meudaleh. Nyan Teungku Rahmat ka geutamong lagèe sot. Kru seumangat wan grong-grong nyang sabe aktif, Kili sedang menonton. Nyoe ka tatamong lom sesi nyang keudua, yaitu tapeukuat laju untuk kirim lumbui-lumbui nyang beuseudia untuk menjadi duta untuk taduek rapat bansigom donya. Dan keudua, geutanyoe jeuet taserukan nyang ureuëng-ureuëng meuturi dari duta-duta nyang na di Aceh, jeuet tasampaikan cit bak adoe-adoe tanyoe, bak aneuëk-aneuëk tanyoe mahasiswa, baik aneuëk-aneuëk tanyoe santri, teungku-teungku dayah, teungku muda, tuha, dan meunan cit nyang turi-turi jaringan ngon panglima-panglima Tripoli, dan TNA Agam, TNA Inong, yatim janda, mandum bansa Aceh, baik nyang al-khusus para tokoh 76 nyang uroe nyoe ka dilupakan beutôi-beutôi, hana soe lé peureumeun, maka bergabunglah di dalam duta revolusi nyoe. Jadi nyoe nyang jeuet neupeukuat laju Teungku Rahmat untuk tanyoe diskusi. Ya, Teungku Syeki. Seubeuna jih nyang lôn sampaikan bunoe nyan sangat-sangat ka jeulaih, Teungku Syeki. Jadi nyang peureulée peugah sigoe teuk dan taserukan keumbali lah ata nyan. Lôn harap sangat-sangat lôn harapkan kamoe aneuëk bansa Aceh nyang na lagée lôn, berarti lôn di Idi. Nyan ban. Jadi lôn harap sangat, sangat lôn harapkan keupada suaka politik Aceh nyang na di luwa nanggroe, para ulama, para aktivis Aceh, para teungku-teungku dayah, umara bansa Aceh bansigom donya neutulông peusaboh droe untuk tareubot keumbali ideologi Aceh Merdeka. Dan nyang lôn sangat harapkan keumbali, suaka politik nyang beutôi-beutôi, nyang beutôi-beutôi. Ya, nyang beutôi-beutôi nyang na di luwa nanggroe, neutulông, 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 neutulông kamoe bansa Aceh nyoe untuk neupeusaboh droe neuh dan neupeudeuh droe nibak media sigoe neunyatakan bahwa kamoe neuserukan, berarti hai bansa, hai aneuëk bansa lôn, hai bansa Aceh, neuserukan lagée nyan untuk tareubot keumbali ideologi Aceh Merdeka nyoe nyang ka dilheueh buet rajim-rajim nyang hana beutanggong jaweueb. Meunan Syeki, lôn keumbalikan bak droeneuh. Baik, meuatur, nyoe nyang tamong Teungku Ahmad. Terima kasih Teungku Rahmat, nyan himbauan droe mewakili pada himbauan bansa Aceh dan nyan program daripada siaran langsung, karena geutanyoe hana tapeubeda-beda ureuëng luwa nanggroe nyan. Baik Yusra Habib, nyan gurée tanyoe, apapun, lôn secara pribadi lôn gurée gobnyan, le cit iéleumé-iéleumé lôn cok bak gobnyan. Arti dari tulisan buku, tapi bék geupeuhabéh watée bak teumuléh-teumuléh. Nah, sementara kebutuhan rakyat inoe sangat membutuhkan nyan. Nyang keudua, ya, meunan cit Teungku Arif Fadilah. Bék pun puplueng-puplueng bendera di luwa nanggroe, kemudian peugah lé tamong lam kedutaan ini, kedutaan itu, kemudian lam nanggroe hana reaksi sapeue. Meunan cit Gurée Rahman, bék peugah na teuntra luar biasa, tapi lam nanggroe hana aksi sapeue, pengkhianat meuraja-raja laju meuseuôn bulée hana rhueng. Meunan cit Teungku Musa Natiro nyang seumusi jih adalah seunambong daripada wali Teungku Hasan di Tiro. Nyang seumusi jih pun beujeuet keu tokoh panutan. Oke, nyan sabe peungantar lôn, Teungku Meutuah. Ilôn hantom na deundam, hantom na ilôn hana lôn bri dukungan keu ureuëng-ureuëng nyang ka muncul nyan. Tapi karena kamoe tinggai lam nanggroe, teuntée nyang kamoe jeuet peubuet nyoe keu geurakan-geurakan rakyat kamoe jeuet peubuet. Leubeh pada nyan hanjeuet. Oke, taseurahkan bak Teungku Ahmad nyang ka beuseudia menjadi narasumber atau menjadi ureuëng nyang ikut serta untuk mem-backup dan memberi dukungan terhadap aksi rencana geutanyoe phon duek pakat bak 6 uroe raya. Lanjut, Teungku Ahmad Nisam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih keu rakan-rakan nyang ka tamong nyoe lagée droeneuh Bosran, rakan dari Unam Ria, dan meunan cit rakan-rakan laén nyang ka ikut serta dalam diskusi. Ketua, apa kan, Presiden GAM Independen. Jadi, lôn secara pribadi, ateueh nyang geupeugah Syeki memang droe dan lôn secara pribadi sangat mendukung dan betul-betul sangat mendukung. Cuma, saran dari lôn, Teungku Syeki siapkan mungkin dari langkah-langkah pertama nyang beumatang, beutôi-beutôi matang. Tujuan jih keu jeuet lôn peugah meunan Teungku Syeki, tiep-tiep nyang neuneuk peulaku nyoe bék sampai gagal. Jadi pengalaman daripada thôn likot nyang pernah tiga, berarti hana sesuai lagée nyang taharapkan. Jadi untuk nyoe bék kejadian hal yang sama, maka saran daripada lôn, persiapkan seumatang-matang jih. Peue meunyoe patôt mantong untuk uroe nyoe, mungkin penerangan atau mungkin penerangan kepada bangsa, ke bangsa Aceh, meunyoe tahap nyan ilée, tahap nyan ilée. Nyan, karena penting cit dalam langkah nyan, turi start jih beuteupat watée. Nyan meunan. Meunyoe hana teupat watée, takot, peue kheun, momen jih kureueng indah. Nyoe cuma saran dari Teungku Syeki dan meunyoe na kemudahan rezeki, pih insya Allah kali ikut serta akan lôn hadiri. Ya meunan. Cuma lôn saran sagai nyang pertama, nyang saran untuk bék gagal bak program nyoe. Untuk gerak revolusi nyoe bék gagal di panjaran. Maka strategi harus matang betul-betul. Harus punya master plan. Nyang hana master plan, ujung jih gagal. Nyan meunan Teungku Syeki, nang keumantong ilée, terima kasih atas kali di watée keu lôn. Leubeh lam kureueng, lôn lakée meu'ah. Lôn kupulang keu droeneuh kembali. Jroh Teungku Ahmad, sangat luar biasa masukan dan saran. Nyoe kheun diskusi. Nyoe kheun diskusi. Teuntée na masukan-masukan penting nyang peureulée tapahami, mungkin geutanyoe kureueng leungkap seulama nyoe tapike, deungon na diskusi jeuet talengkapi peue nyang kureueng. Teuntée persiapan nyoe berdasarkan peue pengalaman nyang gagal uroe nyoe. Maka nyoe taék reunyeun nyang keudua. Taék reunyeun nyang keudua nyoe pasti geutanyoe akan tacok pengalaman-pengalaman nyang gagal nyan keuh membuat tatingkatkan peue nyang kureueng seulama nyoe. Maka watée awai geutanyoe pakon tagerakkan, han ék tapéh watée untuk tajak peugöt kondisi lagée nyoe. Karena watée masa nyan teutap di lôn cok inisiatif ju, lôn keupong ju pampung-pampung lé secara langsung, lôn himbau, lôn duek lôn inan jih di Banda Aceh rab sibuleuen siteungoh, laén ngon keliling, tapi hana efektif. Ternyata geutanyoe memang kemampuan keterbatasan. Maka untuk kedua nyoe, nyoe keuh kheun persiapan nyang harus takuatkan lom deungon tabeudôh duka-duka ilée meusigom dunia, bék ipeugah hana tamupakat, hana tameurapat, hana tamusyawarah. Nyoe ka tameurapat, tamupakat, ka tamusyawarah. Maka tahimbau aneuk-aneuk mahasiswa, santri, teungku dayah, muda tuha, dan TNA GAM TNK nyan biasa lôn. Nyoe jak tamong lam duta ilée, baik luwa dan dalam. Tamong lam duta bék peusalah-peusalah. Karena Aceh kon ata Teungku Syeki. Alhamdulillah Teungku Syeki walaupun ka tuha mantong siap di garis depan. Seumusti jih nyoe jeuet keu saboh motivasi. Hanjeuet neuseurah bak lôn mandum. Hana mungken. Lôn ka lôn cok inisiatif, siap lôn pasang badan. Deungon tapeugöt duta nyoe berarti seumaken kuat geutanyoe dalam segala aspek keamanan dan sujih dan dana, takumpôi dana donasi nyan kon karena ingin leubeh keusiapan. Nyoe kheun master plan jih nyan. Nyan reuncana jih. Jadi kemudian taseurahkan lom ilée bak Teungku Azhar, nyang sangat penting, peue nyang neubri pendapat di Teungku Ahmad, nyoe adalah pendapat-pendapat nyang sangat luar biasa. Maka lôn buka nyoe secara publik, semoga kon lôn tok nyang deungoe pendapat droen. Dideungoe lé mandum calon-calon duta dan ureuëng-ureuëng nyang berkeinginan untuk bersama-sama. Semoga bék taseurah bak Teungku Syeki sidroe. Meunyoe taseurah Teungku Syeki, ya otomatis lagée jih ka geupeubuet nyang lagée nyang mampu. Karena sidroe deungon ramé-ramé mungkin akan leubeh göt lom. Göt, taseurahkan bak Teungku Azhar. Karena setiap droen peugah haba, pasti akan lôn jaweueb. Karena nyoe sinoe adalah ruweueng dari lôn nyang diskusi. Oke, lanjut Teungku Azhar. Asai ka selesai, sabe peugah lanjut. Agar jeuet taseurah lé keu rakan-rakan laén. Nah, jroh, Bapak Presiden. Meunan cit kepada rakan-rakan nyang laén, lagèe nyang ka tapeusampoe bunoe nyang bahwa acara geutanyoe yaitu bak 16 Zulhijjah nyoe, meunurot takalon animo ataupun pendapat daripada rakan-rakan, yaitu geutem berpartisipasi. Teuma nyan tergantung kepada, peue kheun nama jih, keadaan, kondisi, situasi di lapangan. Jadi, dalam hal nyan, geutanyoe berarti uroe nyoe taci koordinasikan ngon pihak-pihak ataupun aliansi-aliansi nyang berkompeten, lagèe geupeugah lé Teungku Rahmat Zomi bunoe. Cuma di sinoe, geutanyoe hana peureulèe that untuk, yaitu, taintervensi pihak laén. Jadi, apabila ureueng nyan geutem bergabung, alhamdulillah. Apabila ureueng nyan pih hana nyaman kadang-kadang watèe taajak lé geutanyoe, nyoe bèk menjadi masalah nyang laén. Artinya terjadi perpecahan internal sabe-sabe geutanyoe, ureueng nyang tem seumike keu nanggroe nyoe. Meunan nyang dapat lôn tuan konfirmasi. Kemudian, peue kheun nama jih, upaya-upaya untuk tapeusaboh droe nyoe, nyoe pih kadangkala menjadi saboh, peue kheun nama jih, menjadi saboh kendala tersendiri watèe tapeubuet di lapangan. Cuma uroe nyoe, geutanyoe uroe nyoe bèk sampai gara-gara buet geutanyoe nyoe menjadi beban keu ureueng laén. Nah, nyoe bèk sampai. Nah, karena pakon, kadang-kadang ureueng, hai ureueng nyan mungkin hana saban, hana saboh persepsi ngon geutanyoe. Jadi, meunyoe ka terlalu taajak, terlalu tapaksa, mungkin nyoe eunteuk beungèh keu geutanyoe. Nah, jadi uroe nyoe geutanyoe tarangkul ureueng-ureueng nyang tem mantong. Meunan meunurot pandangan lôn, Teungku Syeki. Teungku Presiden. Lanjut. Subhanallah, ternyata mandum pendapat-pendapat berlian dari ureueng-ureueng droeneuh nyang ka hadir, ka neutem peungon lôn untuk menyuruhkan nyang saban. Nyoe adalah saboh kesadaran-kesadaran geutanyoe nyang na rasa keterpanggilan. Meunan cit, himbauan kon paksaan, seruan kon paksaan. Nyoe tagerakkan hati bansa teuh nyang seulama nyoe mungkin hana geutanyoe lé ho saluran nyang harôh geubeudôh, maka tapeubeudôh. Dan kemudian mungkin ureueng nyoe meurasa ka habéh seungab, maka hana geutanyoe lé untuk bergerak. Maka tapeugötlah seruan, himbauan, seakan-akan memang dalam seruan warning dengan seruan berbeda. Nyoe geutanyoe hana ta-warning, cuman tasampaikan bak aneuk bansa nyang meurasa droe bansa Aceh nyang han geutem sagai-sagai jeuet keu bansa lamiet. Nyan adalah sejarah bansa Aceh nyang masa lalu, masa Iskandar Muda, masa sampai geutanyoe ék talawan Belanda, nyan keuh bansa nyang han geutem meungalah ateueh keuzaliman, keujahatan, pengkhianatan dan penjajahan. Nyan han geutem. Maka setelah terjadi MoU Helsinki, maka karakter bansa nyoe dapat diporak-porandakan oleh MoU Helsinki. Leumoh di dalam sikap meulawan, karena nyang khianati bansa droe keudroe, penjajah pun bansa droe keudroe. Jadi nyoe keuh nyang membuat bansa Aceh uroe nyoe leumoh mental geuh. Karena dasar nyan keuh taangkat kembali. Nyan pengkhianat han jeuet kheun lé droe keudroe. Nyan ka jeuet keu sebagai pengkhianat nyang wajéb uroe nyoe tasingkirkan. Nyang keudua, persoalan geutanyoe uroe nyoe han tatem droe teuh jeuet lé sebagai ureueng nyang dikeue, bisa saja jeuet ureueng nyang meudukong di likot, mungkin lewat geubri bantuan-bantuan, mungkin dengan pertimbangan watée dan kegiatan yang sangat sibuk umpama jih. Tapi geutanyoe tahimbau, taserukan ureueng-ureueng lagée nyan pun semoga beujeuet partisipasi dalam hal-hal yang jeuet geutanyoe lakukan. Maka nyoe keuh nyang tamaksud gurée, Teungku Azhar, hana paksaan nyoe, tapi nyoe himbauan. Tapi nada himbauan agak kreueh. Karena nyoe ingin tapeuseulamat bansa tu. Kon untuk himbauan pribadi. Meunyoe untuk himbauan pribadi mungkin hana unsur, hanjeuet tapaksa, himbauan pun hanjeuet. Nyan kesadaran nyang beda lom. Tapi nyoe menyangkut deungon bansa, menyangkut deungon tanoh ie, menyangkut deungon kedaulatan bansa nyang ka diporak-porandakan oleh pengkhianat dan penjajah uroe nyoe. Nyoe hanjeuet tabiarkan. Maka nyoe keuh lôn habéh-habéh watée secara pribadi bersama-sama. Teuntée hana mungkin lôn sidroe dan tanyoe-tanyoe padub droe ketika hana bansa Aceh na merasa keterpanggilan bahwa nyoe adalah persoalan bansa, nyoe adalah persoalan tanoh ie, nyoe adalah persoalan harga diri bansa, wajéb taseulamat sama-sama. Lôn pike lagée nyan, dan kemudian, pakon kemudian lôn himbau keu aneuk mahasiswa. Nyan adalah generasi-generasi muda nyang bék sampai jeuet keu generasi-generasi nyang dianggap oleh generasi bansa laén, dianggap generasi-generasi nyang hana lé kritis. Jadi bék sampai hana geutupat peuduek kritis jih. Uroe nyoe meunyoe kritis pada saboh-saboh masalah pemerintahan di Aceh, masalah gubernur, masalah bupati hana keadilan, nyan disebabkan adalah sumber jih karena geutanyoe meuundang-undang dengan hukum Pancasila. Tapi ketika persoalan nyoe tabiarkan laju, ka pasti keadilan, kemakmuran nyan hana. Maka peureulée taselesaikan sumber masalah, yaitu persoalan MoU Helsinki nyang hana lagée harapan, hana lagée cita-cita, hana lagée amanah, maka uroe nyoe nyang peujalankan MoU Helsinki takheun nyan pengkhianat nyang paleng rayeuk lagoena sejak na Aceh, maka wajéb bagi bansa Aceh ambil alih. Ambil alih persoalan nyoe oleh bansa Aceh, baik nyan ulama, mahasiswa, santri, teungku-teungku dayah, dan kemudian TNI Agam, TNI Ayong, nyang panglima-panglima nyang teuga that muprang, bék jeuet dalam saboh sejarah, baca sejarah sabe-sabe, kemudian geutanyoe nyoe dijeuet keu bansa di bawah jajahan gob sendiri. Mungkin lagée nyan, kemudian lôn seurah lom keupada Teungku Rahmat, sigohlom lôn seurahkan, lôn kheun dilée, peukheun kru seumangat keu ureuëng nyang aktif dalam grup, kru seumangat keu Ambia Pidie, karena di sinoe teubatas ureuëng nyang jeuet tabaca. Jadi lôn jamak mandum ureuëng-ureuëng droe nyang ka aktif nyoe, Saleuem Murdani, dan Mas Batre, Wahyu, Aneuk Nanggroe, Boy Aitar, Hum Hai, Fakhruddin bin Muhammad, dan Ibnu Hajar, Eliawati, Safrijal, Kapten Putéh, Doni Intria, dan lôn jamak mandum ureuëng-ureuëng droeneuh kru seumangat keu bansa lôn, hana keucuali lintas barat, lintas timu, lintas teungoh. Mari tameusaboh droe teuh, meunyoe ureuëng droe na rasa keterpanggilan, kirém nomor handphone ureuëng droeneuh deungon neuseubut nan droeneuh bak WA lôn nyang ka lôn pampangkan sabe bak status FB Syekh Igam. Lanjut, Teungku Rahmat. Ya. Jadi, lôn cok saboh poin dari Teungku Azhar bunoe. Jadi, bék na lawan internal lah dalam soka politik tanyoe. Tapi sebenar jih, ureuëng soka politik nyang na di luwa nanggroe nyoe sangat-sangatlah penting. Mungkin gara-gara ureuëng nyoe untuk mental geutanyoe mungkin leubeh tinggi lom. Jinoe revolusi mental di Aceh, aneuk bansa geutanyoe ka sangat-sangat jatuh. Pakon, na nyang ka leleng ngon scatter, na nyang ka leleng ngon nyoe, ka leleng ngon game nyoe, leleng ngon game jih, nyan ban. Jadi dengan na suruhan daripada ureuëng nyoe, Teungku Azhar, berarti dengan geutanyoe nyoe na lah untuk mental jih kembali. Bék leleng geutanyoe. Karena pakon, bansa geutanyoe nyoe sangatlah, hati geutanyoe nyoe sangat-sangatlah miskin ka bak tapike keu bansa. Tapi kon meunan. Nyang seharusnya nyang harus tapeugah geutanyoe adalah penting that-that soka politik nyoe geunyatakan saboh-saboh pernyataan daripada ureuëng nyoe. Nyan nyang sangat-sangat penting. Pakon lôn peugah lagée nyan, ilôn sangat-sangat lôn rindukan dari bahasa ureuëng nyoe. Yak dayak aneuk bansa tacok rebut kembali ideologi Aceh Merdeka. Nyan sangat-sangat lôn harapkan daripada soka politik nyang na di luwa nanggroe ureuëng nyoe, petinggi-petinggi ureuëng nyoe, siapa saja nyang na di luwa nanggroe. Sangat lôn harapkan ata nyan, Teungku Azhar. Pakon meunan? Karena ureuëng Aceh nyoe, bansa Aceh nyoe, dengan na bahasa dari ureuëng nyoe, geupeuteubiet pernyataan daripada ureuëng nyoe, kemungkinan leubeh menyatu untuk menyatukan aneuk bansa nyoe untuk merebut kembali ideologi Aceh Merdeka yang dideklarasikan di 1976, 4 Desember nyan di Bukit Halimun. Jadi, dengan na adanya berarti kembalilah ke peradaban geutanyoe kembali. Menjadilah Aceh bermartabat, Aceh jithèe di mata donya, Aceh jithèe di mana-mana saja. Dengan na seruan ureueng nyoe, kemungkinan bangsa Aceh nyoe akan mendidih kembali darah jih dengan para aneuk syuhada nyoe, janda nyoe, siapa saja mereka itu yang mantong aktif di dalam GAM, baik GAM independen, apa-apa aja yang na di tentang ideologi Aceh Merdeka nyoe, ya, leubeh mangat untuk berkomunikasi dengan ureueng nyoe, untuk geubi seumangat lah. Ha, geubi seumangat keu aneuk bangsa geutanyoe. Geubi seumangat kembali lé meusanak Tiro nyang seharus jih seunambong daripada Muhammad Hasan Tiro nyoe. Dan geubilah seumangat lé Arif Fadilah, geubi seumangat daripada Gurèe Rahman, geubi seumangat daripada pesoka politik nyang laén jih. Dan kepada ulama-ulama Aceh, ulama-ulama Aceh, umara Aceh, aktivis Aceh, neubeursatu keuh untuk tarebut kembali ideologi Aceh Merdeka nyoe. Bèk lagèe nyang ka nyoe, nyang ka dipeubuet oleh rejim-rejim nyang tidak bertanggung jawab nyoe. Meunan Syaki, lôn kembali kepada droeneuh. Jroh Teungku Rahmat, ternyata pendapat-pendapat droeneuh nyan adalah pendapat harapan bangsa. Ternyata sampai uroe nyoe memang gohlom lagèe taharap ureueng-ureueng luwa nanggroe, tapi hana mandum. Le cit suaka politik nyang telepon-telepon lôn pada prinsip setuju. Cuman awaknyan kon pemimpin nyang dong ikeue, nyang ka leumah Yusra Habib, Gurèe Rahman, Arif Fadilah, Sana Tiro, nyan ureueng-ureueng nyang ka leumah bak papeuen tuléh pemimpin-pemimpin rayeuk. Seumusti jih ureueng-ureueng nyan memang harus geusampaikan pidato resmi tentang rencana peue nyang ka tapeubuet geutanyoe nyoe adalah geuyue bi dukungan. Ternyata gohlom, maka lôn peugah, "What happened?" Pakon? Ha, kan? Pakon. Jadi, bak tapakon nyoe keuh teungoh tamita cara. Semoga ureueng nyoe beugeutem peulaku meunan, semoga sukses acara geutanyoe. Tapi lagèe haba Teungku Azhar peugah, hanjeuet tapaksa ureueng nyan. Nyan baru jitamong. Hanjeuet tapaksa. Teuseurah ureueng nyan. Geutanyoe teutap tabergerak laju, ureueng dalam nanggroe, meunyoe memang ureueng dalam nanggroe ka merasa penting nyoe adalah geutanyoe nyang peureulèe taseulamatkan nanggroe droe di uroe nyoe, kon nanggroe awaknyan padub droe, maka beudôh bersama-sama geutanyoe dalam duta revolusi nyoe, kirém nan, kirém nomor telepon, dan sampaikan setuju. Lôn pike Teungku Rahmat, lagèe nyan nyang jeuet lôn leungkapi haba droeneuh dan taseurahkan kembali bak Teungku Azhar. Semoga beuna pencerahan-pencerahan lom nyang leubeh pada prinsip geutanyoe uroe nyoe bèk sampai saling peusalah-peusalah lom ketika gagal-gagal, disebabkan karena geutanyoe na keterbatasan. Tapi meunyoe ramé-ramé, keterbatasan jeuet saling memperkuat. Jroh, lanjut, Teungku Azhar nyang na di Batee Ili. Jroh, Teungku Presiden, lôn sikapi bacut tentang pertanyaan Teungku Rahmat Zomi. Beutôi lagèe Teungku Rahmat Zomi peusampoe keunoe, nyang bahwa deungon na, peue keunan nama jih? Deungon na, peue keunan nama jih, sinkronisasi di antara ureueng-ureueng nyoe nyang na suaka politik di luwa, nyang menjadi petua-petua di pengasingan, nyoe mungkin buet nyang geutanyoe peubuet nyoe akan leubeh, peue keunan nama jih nyoe, akan leubeh kredibel. Jadi, namun cit lagèe nyan, uroe nyoe kan geutanyoe kan jeuet tabaca kronologis nyang teujadi di lapangan. Fenomena-fenomena nyang ka u likot. Nyoe jeuet taneuk kheun uroe nyoe, apapun nyang tanyoe peubuet, uroe nyoe kan beuseucara objektif dan sportif. Jadi, buet geutanyoe peubuet nyoe, nyoe beusportif. Jadi, bèk sampai geutanyoe kan na keusan istilah jih kan hanjeuet na mie agam laén. Jadi, bèk na keusan geutanyoe kan seakan-akan orang yang mampu, geutanyoe hana mampu. Ya, bèk meunan. Tapi geutanyoe harus optimis. Peue nyang na bak droe tanyoe, potensi nyang na bak droe uroe nyoe, potensi nyang ka meusaho nyoe kiban cara uroe nyoe beujeuet takeumbangkan, beutakuasai. Ya, sebenarnya uroe nyoe, mental-mental perjuangan nyang ka jithé dari awai kheun, nyang bahwa Aceh nyoe kon bansa penjilat. Geutanyoe kon lamiet gob. Nyan cerita aju. Jadi lamiet jih hana jak pakat-pakat gob. Nyan kon lamiet. Jadi tanyoe hana peureulée tajak mengemis, tajak ulu-ulukan, oh, harus begini begitu. Ketika geutanyoe tapeugét pendekatan-pendekatan secara persuasif, apabila memang nyan cocok, mungkin nyan merasa, oh, nyoe keuntungan untuk bangsa, mengapa tidak kita bersama-sama? Why not? Talakukan. Na talakukan, jabatan nyan na nyang lagée bukan. Tapi uroe nyoe, peue kheun nama jih, memang seperti inilah kondisi geutanyoe uroe nyoe, geutanyoe harus bersyukur. Nah, dan geutanyoe harus tamaksimalkan lagée nyang ka na nyoe. Jadi, uroe nyoe, meunyoe memang ureuëng nyan geutem sajan geutanyoe, alhamdulillah. Meunyoe memang ureuëng nyan hana geutem, wa syukurillah, geutanyoe buet droe tanyoe. Ha, nyang penting uroe nyoe kon geutanyoe bék gadôh spirit, beuantusias, bék pesimis. Ha, nyoe nyang mungkin peureulée taedukasikan, peureulée tasosialisasikan kepada seluruh aneuk bangsa nyang na di dalam dan di luwa nanggroe. Terima kasih, Teungku Presiden. Jroh gurée Teungku Azhar, lanjutkan. Sangat luar biasa. Teuntée nyoe keuh hal-hal nyang memang deungon ka sering-sering taduek dan tapeugah haba, dan sering lôn buka publik lagée nyoe. Seumoga ureuëng di dalam, ureuëng di luwa, soe mantong jeuet geuikot seureuta, seumoga geutanyoe beujeuet tadiskusi beusama-sama. Dan nyang sangat penting, Aceh nyoe milék geutanyoe beusama, kon milék keulompok-keulompok teuteuntu, baik di dalam maupun di luwa nanggroe. Sabe nyang lôn peugah. Meunyoe nyan meurasa droe teuh, weueh keu bansa teuh, weueh keu rakyat teuh, weueh keu TNA GAM, TNA inong, weueh keu aneuk yatim, weueh keu ureuëng-ureuëng nyang muprang beurokon mati-matian uroe nyoe hana keuadilan, maka solusi nyang tatawarkan di geutanyoe adalah mari deungon keukuatan rakyat talakée peurtanggongjawaban bak peureté gerombolan Malik dan Muzakir Manaf. Nyoe nyang sabe jeuet keu judul. Maka dasar nyang teuh, karena untuk bék sampai kureueng na keukuatan, tahimbau deungon program-program siaran langsung lagée nyoe untuk tahimpun duta-duta man seluruh dunia, kon seluruh Aceh mantong, man seluruh dunia. Seumoga mewakili, seumoga gerakan people power atau revolusi rakyat peureulée tajalankan nyang mungkin hana leubeh susah lagée ureuëng muprang awai. Jadi meunyoe muprang awai bék peugah, "Toh beudé kamoe muprang, beudé ka lheueh tajok ka meukoh-koh dum, hana soe tanggung jaweueb." Kiban jak jok beudé lé ureuëng laén lom, nyang ka lheueh koh hana tanggung jaweueb. Lé nyan ureuëng nyang koh nyan meunari-nari ateueh peurintah Aceh mantong tapeugah nyan panglima. Ka ipakék bajée pramuka mantong peugah panglima GAM. Ka ipakék burung garuda mantong peugah panglima GAM. Ka iseumah merah putih, com merah putih, mantong tapeugah panglima GAM. Ha? Di lôn. Hana kuat teumé deungoe nyan. Teutap nyan pengkhianat bagi lôn. Karena sesuai dengan sumpah. Lôn keumat seusumpah deungon ideologi Aceh Merdeka. Peue? Sumpah ideologi Aceh Merdeka hareuem tabek merah putih. Hareuem cok jabatan bak RI. Hareuem teungoh peurintah bak RI. Nyan adalah sumpah pada ideologi Aceh Merdeka. Uroe nyoe bék tapeugah dicok jabatan, bék tapeugah uroe nyoe dicok di teungoh peurintah bak RI, bék tapeugah ureuëng seumah dicom merah putih dan disampaikan lom, dibaiat lom merah putih bak ureuëng-ureuëng di miyueb jih, tapeugah nyan lom panglima geutanyoe. Nyan keuh pengkhianat nyang paleng rayeuk lagoena sejak na Aceh. Karena awaknyan dipeugét pengkhianatan nyoe ngon sistem dipeugét. Maka nyoe wajéb talawan sistem pengkhianat ilée deungon keukuatan rakyat. Ha, lôn pike lagée nyan. Lanjut na geutamong deungon Teungku Munar nyang uroe nyoe sebagai nyang ni, apa, nyang peugét gagasan untuk na donasi, semoga jeuet tagerakkan keukuatan rakyat nyoe ketika kana keusadaran-keusadaran dalam memberi bantuan-bantuan oleh bansigom donya walaupun bacut sapeue. Göt, lanjut Teungku Munar. Terima kasih gurée mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Teungku, ka leubeh keuseumpatan keu lôn bacut malam nyoe lôn ingin menyampaikan saboh strategi geutanyoe, Teungku, teuntang tapeugét duta-duta dan teuntang masalah pengiriman, masalah dana. Dana nyoe memang kon satu-satunya modal geutanyoe, tetapi nyan adalah partisipasi geutanyoe. Ilôn mengharapkan untuk ke depan nyoe masalah siaran nyoe agar beujeuet beutiep malam. Lagèe geutanyoe nonton di TVRI jameun nah. Jadi apabila siaran nyoe sabe-sabe na, jadi bansa Aceh nyang kira-kira nyang hana pernah nonton, nonton sabe. Jadi dengan nonton nyoe jih meutamah-tamah seumangat. Bèk beureukat dan jameun-jameun baru jih tanonton TV, di saboh rumoh TV 1000 droe ureueng nonton. Inoe karena kesempatan lagèe tanyoe untuk tateupeue lé rakyat internasional di dunia-dunia, tapeugöt tiep-tiep malam siaran nyoe hana masalah. Jadi ureueng nyang na pikiran nyang ka bukon ka tutup, mungkin inoe akan geubuka kembali pikiran nyan, geunonton. Geunonton baik masalah kekuasaan di Tiro, baik masalah untuk 14 CPI, tamotivasikan nyang saboh dorongan kepada rakyat Aceh supaya mangat jiteupeue. Meunan cit deungon siaran langsung nyoe, siaran langsung nyoe, adak beujeuet tiep malam tapeugöt, tapeugöt ju tiep malam hana masalah. Masalah nyang deungoe, deungoe, hana nyang deungoe, hana deungoe, hana masalah. Nyang beungéh-beungéh tuléh nyoe, tuléh jih bak YouTube nyoe, silakan, hana masalah. Singoh akan sadar mandum geutanyoe. Singoh salah biasa tapeugah haba. Dan nyang tuléh hana mangat, hana masalah nyan. Tapi geutanyoe pada pokok jih beusaba geutanyoe mantong. Apabila na ureueng nyang beungéh-beungéh, ceumulih dan sebagainya, nyan hana jeuet keu masalah. Perjuangan nyoe tetap harus talanjutkan. Nyoe keuh dasar perjuangan nyoe, pakon baroe jih tanyoe hana berhasil 2021 baroe jih hana berhasil. Karena geutanyoe watèe nyan hana media lagèe nyoe. Nyoe alhamdulillah karena media lagèe nyoe, nyoe saboh wadah bagi geutanyoe untuk tabersatu bansa geutanyoe. Nah, meunyoe kana wadah lagèe nyoe, tiep malam jeuet tapeugah haba. Jadi, ureueng hana deungoe-deungoe beureukat, ka trép-trép tapeugah, ka geudeungoe keudroe geuh. Lagèe contoh tanyoe aneuk miet cit. Aneuk miet nyoe batat-batat, watèe tadeuh sigoe-goe, hai deungoe. Tapi bak tageusuk-geusuk, meulhèe goe, peuet goe, bak tapeugah haba, ka item deungoe. Meunan Teungku. Jadi, di meunan keuh meunyoe na ureueng beungéh sidroe dua droe nyan, bèk susah-susah tanyoe. Tetap perjuangan tanyoe, tetap taperjuangkan ngon nanggroe Aceh nyoe beuaman. Taperjuangkan nanggroe tanyoe nyoe lagèe sot, lagèe jameun. Cuma perjuangan nyoe tetap jih membutuhkan pengorbanan. Meunyoe hana pengorbanan, itu bukannya namanya perjuangan. Maka jih beda jih pengkhianat dengan pahlawan nyang kinan dari perjuangan. Diteubietlah perjuangan. Maka diteubiet di sinan dari perjuangan nyan diteubiet pengkhianat dan pahlawan. Meunyoe ka meunang ikheun pahlawan, meunyoe ka talo ikheun pengkhianat. Oleh karena nyan singoh nyang kalah dan talo-talo nyoe beureukat nyang ikheun pada tanyoe nyan tetap jeuet keu nyoe tu, jeuet keu pahlawan jih treuk. Meunan contoh Teungku dua. Dan lanjutkan ilèe, untuk lôn sambung kembali Teungku. Assalamualaikum. Lôn lakèe idin siat beuh. Göt. Göt. Ya, ya. Jroh, Teungku Munar, ateueh masukan nyang lagak nyan. Teuntèe, lôn alhamdulillah sangat keubai. Karena meunyoe kon lôn kana lillahi ta'ala, karena meunyoe kon kana lôn pike terhadap kepentingan bangsa, mungkin kesabaran nyan pun lôn manusia na batas. Tapi mungkin Allah peutanom laju tingkat kesabaran nyoe, maka lôn peubuet sabe-sabe, walaupun na hinaan, teuntèe ureueng-ureueng nyang hina nyan, ureueng-ureueng nyang hana mengerti lé kiban hak udép gobnyan di Aceh nyan. Karena mungkin gobnyan ka mangat siat ngon para pengkhianat. Maka ureueng-ureueng nyan pasti dipeuphèt keu, dimita cara, semoga geutanyoe beu-ék lé tapeugrak. Tapi nyoe taseurah bak Allah. Bak Allah taseurah, ketika peue mantong nyang teujadi nyoe, Allah nyang leubeh segala-galanya, leubeh bijak dan leubeh kuasa daripada pengkhianat-pengkhianat nyan. Maka ketika Allah geubri kekuatan, kemampuan dan dalam segala aspek, maka hana soe ureueng halang. Jadi walaupun diusahakan ya Allah dihalang, dihadang dengan segala cara, tapi kalau Allah ka bertindak, hana peue dia coba-coba, hana akan mampu oleh manusia nyan. Jroh, lôn pike masalah menyangkut dengan siaran langsung tiep malam, dan insya Allah akan tapeugöt tiep malam poh 9 sampai geutanyoe troh bak rapat phôn ilèe bak 6 uroe raya. Nyan poh 9. Kecuali meunyoe meuleset watèe bacut, teuntèe awai lôn peugah. Meunyoe gohlom meuleset watèe, teutap poh 9, seumoga aneuk bansa beugeupreh nyang tem preh. Nyang hana tem preh hana meudaleh. Di tiep uroe Tuhan tapeugah haba, lôn teurimong masukan nyan. Dan kemudian, uroe nyoe nyang sangat penting Teungku Munar, jeuet neubri masukan dan himbauan cit lagèe nyang ka lôn himbau-himbau. Seumoga aneuk bansa nyoe beugeutem bergabung bersama di dalam Duta Revolusi untuk taduek pakat peumeuribèe, peumeuploh ribèe, hana meudaleh. Tapi nyang beutôi-beutôi fokus, nyang penting-penting jeuet sebagai pelopor. Karena singoh ketika nyan kana, itu akan tapeugöt KTA sebagai kekuatan. KTA nyan sebagai kekuatan, geutanyoe jeuet kekuatan rakyat, kekuatan kontrol, kekuatan yang disegan, ditakuti oleh para pengkhianat-pengkhianat nanggroe, yang oleh pengzalim-pengzalim nanggroe. Jadi, lôn pike lagèe nyan Teungku Munar dan Teungku Rahmat. Lôn seurah keumbali bak Teungku Rahmat. Tabagi-bagi watèe. Ya, Teungku Syeki. Jadi meunoe Teungku Syeki. Jadi lôn cok saboh kesimpulan nyang na bak Teungku Munar bunoe, yaitu kita lanjutkan perjuangan nyoe. Wajib. Kon meusunat nyoe wajib untuk cok lanjutan perjuangan. Jadi untuk tapeugöt sentra revolusi rakyat nyoe secara otomatis geutanyoe beusiap mental. Meunyoe hana siap mental, ya secara otomatis geutanyoe hana cit, nyan ban. Tapi dengan hal nyang ka neupeugöt CRR nyoe, alhamdulillah kemungkinan besar, insya Allah tameulakèe tameugadèe bak Allah untuk tapeusaboh aneuk bansa nyoe supaya mangat jiteupeue kiban cara ideologi Aceh Merdeka nyoe nyang ka geupeubuet lé Teungku Hasan Tiro dan masa kesultanan seperti kerajaan-kerajaan jameun. Untuk talanjut saboh perjuangan nyoe peureulèe cit geutanyoe untuk tapeusaboh cit keu para ulama. Nyan ban. Jinoe kan dimanfaatkan ulama di para elit politik nyang na di Aceh jinoe. Ya, untuk kepentingan pribadi, untuk kepentingan jabatan, untuk kepentingan kelompok. Tapi jinoe tacok kesempatan geutanyoe kepada para ulama untuk kepentingan aneuk bansa, keu bansa teuh. Ban. Meunan cit dengan aktivis Aceh. Untuk beurokon pakon bisa bersatu watèe masa sentra referendum Aceh. Meunan cit jinoe CRR tapeusaboh droe teuh para aktivis untuk tareubot kembali ideologi Aceh nyoe di nyang kiban nyang ka geupeugöt masa indatu geutanyoe. Karena pakon, dalam sejarah, Aceh tidak pernah berjilat kepada siapa pun. Aceh tidak pernah kalah dengan siapa pun. Aceh bahkan dikagumi bansigom donya. Nyan ban. Kiban cara Aceh nyoe jinoe dari Serambi Mekah ka gadôh nan Serambi Mekah. Nyan cukup tasayangkan. Jadi nyang lôn harapkan kepada seluruh aneuk bansa, seluruh aktivis, dan seluruh para ulama, seluruh aneuk bansa Aceh, kepada seluruh suaka politik nyang na di dalam nanggroe maupun di luwa nanggroe, neutulông. Neutulông peusaboh droe dan neubi saboh pernyataan awak droeneuh kepada kamoe supaya mangat na seumangat kamoe, mangat na timbul mental kamoe kembali untuk tareubot kembali Aceh nyoe daripada rajim-rajim nyang tidak bertanggung jawab dan tacok kembali Aceh nyoe beumerdeka, kiban cara sama-sama tapeukong. Hana lé tapeureulèe tamuprang, hana lé tapeureulèe tamuprang ngon beudé. Karena beudé ka ikoh. Jadi tamuprang dengan ideologi politik geutanyoe, bansa Aceh. Karena pakon, ureueng Aceh nyoe sangat-sangat carông. Sangat-sangat carông. Bak jimeuhiem cukup carông Aceh nyoe seubeuna jih. Belanda payah beuet tabek keu Aceh. Jepang payah beuet tabek keu Aceh. Masa kali nyoe Indonesia han item tabek keu Aceh? Ha, mungkin. Nyan ban, Syeki. Lôn mungkin lôn ék noe lé lôn akhiri, karena baterai HP pih ka sudah mengurangi dan watèe pih ka dula bacut. Lôn harap sangat kepada sigoe teuk, lôn himbau kepada suaka politik Aceh dan lôn sangat harapkan kepada Musanad Tiro selaku penerus daripada Hasan Tiro dan kepada elit politik laén jih dari Arif Fadilah, Gurèe Rahman dan laén-laén jih neutulông neubi saboh pernyataan keu aneuk bansa Aceh dan neusaboh droeneuh. Insya Allah dengan na pernyataan awak droeneuh suaka politik, insya Allah aneuk bansa nyoe mungkin kembali berdarah untuk merebut ideologi Aceh Merdeka nyoe. Meunan, Teungku Syeki, dan lôn himbau kembali sigoe teuk para ulama Aceh, para aktivis Aceh, para tokoh Aceh, aneuk dayah, umara Aceh, aneuk bansa Aceh, bansigom donya, neutulông peusaboh droe untuk tareubot kembali ideologi Aceh Merdeka. Amin ya rabbal alamin. Lôn akhiri dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat kepada Teungku Rahmat yang sangat luar biasa, yang sangat mewakili dari pemikiran-pemikiran bansa Aceh bansigom donya, yang mantong merasa droe bansa Aceh, yang meudarah Aceh, nyang meudarah keuturonan sultan, nyang meudarah keuturonan ulama, nyang meudarah keuturonan peujuang, dan meudarah keuturonan para syuhada. Teuntée nyoe akan meudidih darah gobnyan keutika geudeungoe peujuang, beujuang, beujuang. Nyan akan meudidih. Keucuali ureuëng-ureuëng nyang ka lam peungkhianat, nyang ka mangat ngon peungkhianat, memang nyang ka dikirém oleh para pihak untuk mengkhianati peujuangan, nyoe akan udeb sampai maté, awaknyan hana akan lé teubiet dari peungkhianatan. Maka cara tapeuteubiet awaknyan lam peungkhianatan harus tause, harus talét awaknyan, harus tapeucrok awaknyan deungon keukuatan rakyat. Nyoe kheueh saboh keukuatan nyang hana soe ék lawan di dunia, neugara adidaya sekalipun, keutika rakyat ka bangkét, keutika rakyat ka meusaboh droe, keutika rakyat ka kompak, keutika rakyat hana ék lé dipeupeucah beulah oleh sistem peungkhianat. Maka lôn peugah, sistem peungkhianat sangat berbahaya. Toh sistem peungkhianat, partai politik nyan sistem peungkhianat, KPA nyan sistem peungkhianat, gubernur, bupati nyan sistem peungkhianat yang dititip oleh penjajah-penjajah untuk dihancurkan karakter bangsa Aceh, untuk bék lé meulawan, agar meujeuet sibak lagée iték, lagée kaméng, lagée lumo. Seumoga geutanyoe nyoe jeuet dihue-hue, jeuet diparoh-paroh lé penjajah dari, nyoe nyang hanjeuet tateurimong. Nyoe sagai hanjeuet tateurimong nyang meurasa droe bangsa Aceh nyang meudarah para sultan, meudarah ulama, meudarah peujuang, meudarah daripada syuhada. Maka oleh sebab nyan lôn himbau keu aneuëk-aneuëk syuhada nyang jasa nyan rupanya na dua boh jasa. Na jasa nyang dukong peungkhianat, na jasa nyang mantong dong bak garéh daripada ureuëng syik-ureuëng syik gobnyan. Jadi keu nyang jasa nyang mantong dong bak garéh, mari meusapat rapat ngon duta GAM independen, ngon duta Sentra Revolusi Rakyat, dan meunan cit aneuëk-aneuëk lôn nyang na nyang ka dukong-dukong peungkhianat, teubiet sipak dih peungkhianat nyan bék na lé. Tamong keunoe lam keukuatan rakyat, seumoga jeuet taangkat keumbali peusoalan rakyat meunjadi Aceh nyang bermarwah, nyang bermartabat, deungon catatan geutanyoe bék lé tadukong peungkhianat-peungkhianat nyan. Oke, lanjut oleh Teungku Munar. Sigohlom lôn lanjut, lôn eu deh komen. Nyoe na aneuk miet, na ureuëng tuha, na ureuëng teuntra, teuntée hana tateupeue deungon status, teuntée hana tateupeue. Tapi u mandum taanggap nyoe keu ureuëng-ureuëng geutanyoe nyang mantong fokus pike teuhadap peusoalan Aceh. Walaupun uroe nyoe mungkin na lam peungkhianatan. Tapi deungon geutem duek, geutem tamong lam siaran langsung, nyoe saboh sisi até gobnyan mantong göt untuk Aceh, tinggai tabi peumahaman-peumahaman. Jroh keu Teungku Fatwa, keu Teungku Bulkhaini, lôn keuneuk tanyong, Abon-Abon, Rusdi, Bulkhaini, Saleuem Murdani, Abeng Bengkel, lôn jamak keu ureuëng-ureuëng droeneuh lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, kru seumangat bangsa lôn. Saleuem peumulia keu droeneuh mandum, peue mantong nyang neukheun keu pribadi lôn. Lôn buka pintoe meuáh seulebar-lebar jih, hana dosa droeneuh ngon lôn, kareuna lôn ka awai peumeuáh. Tapi harapan lôn, beu-ék neusadari bahwa nyoe nyang tapeubuet nyoe kon keupeuntengan pribadi lôn, tapi nyoe keupeuntengan bangsa dan ingin taangkat harkat martabat bangsa, kareuna di miyueb MoU Helsinki nyoe ka saboh kondisi sangat memperhatinkan nasib bangsa teuh, maka taangkat deungon keukuatan rakyat. Jadi, dari pertanyaan-pertanyaan dan tulisan, lôn ka lôn mengerti, maka lôn jaweueb secara umum bahwa peue nyang ka teujadi tanggai 26 buleuen 3 2021, lôn ka lôn suarakan, lôn cok risiko, tapi lam peurjalanan le that nyang hambat, nyang hadang, keumudian hana mampu lôn peulaku sidroe. Maka dasar hana mampu lôn peulaku sidroe, maka uroe nyoe lôn pakat ureuëng droe lom lam periode nyoe. Kareuna 2022 seuteulah lôn seungab sithon sidroe hana ureuëng nyang ajak-ajak lagée nyoe. Na ureuëng ajak, tapi hana kontinu lagée nyoe. Maka lôn peugöt saboh ajakan nyang kontinu, maka lôn himbau keu ureuëng-ureuëng nyang ajak, mari meusapat, meurapat, seusama droe tapeukuat droe. Lôn pike lagée nyan, jeuet lôn seurahkan bak Teungku Munar. Lanjut. Terima kasih, Gurée. Meunurot pengamatan ulôn ka padum malam, ka padum uroe, masalah meunoe nyang tamong, Gurée tanyoe Teungku Ahmad Kandang nyang lôn rasa mewakili daripada Teungku Yusra Habib. Dan nyang beureukan geutamong Teungku Hanafiah nyan ka mewakili daripada ASLF. Dan mungkin dari Musana Tiro, mungkin dari Teungku Nasir, mungkin nyang galak geutamong, ataupun dari Teungku Rahman galak geutamong, mungkin akan geutamong peue. Ha, nyan ka mewakili, kan berarti ureuëng di luwa nanggroe nyoe hana geuperhatikan dengan perjuangan nyoe, kan menurut lôn. Tapi ka geutamong lagée Ahmad Nisa meunoe, ya alhamdulillah, merupakan mewakili daripada Teungku Yusra Habib. Inoe nyang peureulée geutanyoe inoe tabeuntuk semua jih adalah duta di Aceh. Meunyoe duta nyoe keuh saboh seunjata geutanyoe untuk tapeumeunang saboh peujuangan geutanyoe nyoe, supaya beubersatu rakyat kembali. Masalah kegagalan barjih kon nyan ata kadang-kadang awai nyan biasa dalam perjuangan itu tetap ada menang, ada kalah. Ada tamundur, ada yang nyoe tamaju kembali. Kamoe harapkan kepada seluruh bansa Aceh nyang na meupike tentang perjuangan nyoe, tanyoe kon tamuprang lé dengan budi, tapi tamuprang dengan pikiran geutanyoe, dengan aksi rakyat geutanyoe, nyan nyang peureulée tamuprang. Kon lé tamuprang ngon budi. Jadi bansa Aceh beumuphom cara muprang jih, bék lé tamuprang ngon budi, karena teungoh na ada keadaan lagée nyoe, hana peureulée tamuprang budi. Inoe tamuprang lah dengan babah geutanyoe. Meunyoe ureuëng cara muprang, muprang nyan ka meunang geutanyoe. Jadi, dihimbau kepada seluruh bansa Aceh nyang beutôi-beutôi mantong setia dengan perjuangan nyoe, berjuanglah dengan duta nyoe supaya geutanyoe mangat bersatu kembali, ék tapeusatu ureuëng-ureuëng luwa singoh meulamu dengan apabila tanyoe di dalam nanggroe ka bersatu. Walaupun ureuëng lam luwa nanggroe hana bersatu dengan ureuëng nyan, ya mungkin masa-masa plueng-plueng boh nyan, tapi tanyoe inoe di nanggroe. Di nanggroe keuh nyang peureulée tanyoe bersatu, nyoe ka bersatu dalam nanggroe, di luwa nanggroe mandum ikot keudroe. Nyan, lagée contoh jih, dari boh trueng lam JA saboh ka itreun, na, ditreun mandum. Itreun keudroe lam JA nyang meusapat. Mungkin lagée nyan lé Teungku, lôn sampaikan. Jroh Teungku Munar, sangat luar biasa, pemikiran droe memang, saboh sisi beutôi lagée nyan. Sigohlom lôn sambung, lôn kru-kru seumangat ilée Rasya Atasya, Pidie hadir. Dan mandum Pidie, Pidie Jaya, Pidie, lintas barat, lintas timu, Banda Aceh, Sabang, sampai ke Aceh Tenggara dan Benar Meriah, Gayo Luweus, mandum bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya. Mari geutanyoe tameurapat droe teuh dilée untuk taduek pakat. Maka peureulée neukirém lumboi telepon bak lôn, ka lôn buka, lôn akan siap lôn pasang badan demi kekuatan rakyat untuk taganyang si Muzakir Manaf nyang ka jeuet keu Panglima Tibang nyang hana tanggung jaweueb. Taganyang Malik Mahmud nyang jeuet keu pengkhianatan nyang paleng rayeuk lagoe nyan dimeuseunang-seunang lam Geudong Wali, tasegé lé Geudong Wali nyan. Nyan tasegé lé, bék na lé nyang tamong. Semoga jeuet takeumbalikan persoalan Aceh lagée persoalan lam GAM, Gerakan Aceh Merdeka. Nyan nyang berdamai GAM ngon RI. Kon GAM, kon RI ngon partai, kon RI ngon gubernur. Nyan gubernur sambung jaroe ipa Indonesia, partai sambung jaroe ipa Indonesia, DPRA, DPRK sambung jaroe ipa Indonesia. Nyan saban lagée juruk makan juruk. Nyan saban lagée wadam kawin ngon wadam. Hana hase. Hana hase sama sekali. Maka dasar nyoe keuh tabeudôh rakyat uroe nyoe. Karena Aceh nyoe milék rakyat. Hanjeuet moyang-moyang. Nyoe adalah nyang po Aceh, bansa Aceh. Dari keturunan-keturunan geutanyoe ka geutitip tanoh Aceh nyoe untuk kesejahteraan bansa Aceh, keadilan bansa Aceh, kemakmuran bansa Aceh. Kon untuk kemakmuran kelompok padub droe, lheueh nyan dipeunari-nari ateueh nyoe kon. Maka dasar nyoe keuh, lôn tiep malam siap lôn dampingi ureuëng droe untuk lôn himbau sampai peunoh duta nyoe beumeuribée, beumeujuta bila peureulée akan lôn tampung. Maka nyoe keuh nyang peureulée tadiskusi nyoe Teungku Munar. Seumoga beuleu duta beusiap geukirém lumboi-lumboi duta jeuet taboh lam grup duta. Seumoga geutanyoe jeuet tateubiet KTA-KTA, seumoga jeuet keukuatan kontrol di Aceh. Jeuet keukuatan-keukuatan nyang meuwasi, jeuet keukuatan-keukuatan meulawan setiap keuzaliman, peue mantong zalim di Aceh talawan di tanyoe. Nyoe nyang peureulée uroe nyoe, agar diseugan ditakuti bansa Aceh kali. Bék sampai teujadi inoe. Ureuëng Aceh jak u Medan, bak peubatasan ka di-ék lanya. Nyoe peue seubab? Hana lé GAM, hana lé TNA GAM, TNA inong. Karena na Malik, na Muzakir Manaf nyang na jak jok lé penghargaan-penghargaan keu jamé, keu Jawa, jak jok lé geutan. Lam geudong nyan tok meuseunang-seunang, dimeufoto-foto, meukhém-khém, meueuforia. Meunan cit si ketua DPRA nyan, si Phon Yahya nyan, nyang meuseunang-seunang ngon si Nova, dimeuseunang pajoh mangat. Watée lam geudong peugah haba nyoe, peugah haba jih. Watée ka i luwa geudong ka meuwa-wa, ka mita péng, ka mita jatah, ka mita segala macam. Nyan nyang teujadi. Meunyoe Irwandi peudrop, kiban cara beumeuék lanya sama keudroe-droe. Nyoe geukheun beuntuk peungkhianatan. Maka uroe nyoe geutanyoe hana lé tapike keu peungkhianat. Idrop, ditimbak di ureuëng laén hana tapeuduli tanyoe. Nyan adalah peungkhianat. Uroe nyoe, KPK jeuet idrop awak nyoe inoe, jeuet tadorong, seumoga beuidrop awak nyang leubeh mandum. Jadi, seumoga beuna keusadaran, beuna jra, beuna efek jra. Bék lé meusambong-sambong generasi peungkhianat ukeue. Watée beugeurak peujuangan lom, seumoga tiep-tiep ureuëng di peungkhianat tabi peungadilan sampai tagantong ureuëng nyan. Lheueh nyan tabi peungadilan sampai awaknyan maté hanjeuet tanom di tanoh bak Aceh. Nyan ban tabi saboh efek jra. Meunyoe hana tapeulaku meunan, lheueh maté si Malik, isambong lom peungkhianat lom. Lheueh maté Muzakir Manaf, isambong lom. Hana peungadilan sapeue. Singoh meuramé-ramé jeuet keu peungkhianat lé lom. Nyoe jinoe nyang ka teujadi Teungku Munar dan teungku-teungku ulôn bansigom dunia. Karena uroe nyoe ka hana lé ureuëng nyang takot di Aceh nyan. Karena uroe nyoe nyang jitakot barokon ka jeuet keu peungkhianat. Nyang jitakot uroe nyoe ka ipeukong peunjajah di Aceh. Hana lé nyang teumakot. Jinoe trang-trang dum, baik aneuk muda dan tuha, ka trang-trang peugöt lé lembaga nasional, peugah bapak kami, bapak itu, deklarasi ini itu, nyan nyang ka teujadi uroe. Ngon geutanyoe, hana lé seugan, hana lé takot, nyang peugah-peugah Aceh Merdeka, hana lé seugan, hana lé takot. Nyang peugah-peugah keukuatan rakyat lawan keuzaliman para pengusaha, penguasa di Aceh hana lé teumakot. Karena nyang dianggap ureuëng nyang mendampingi penguasa-penguasa kana mantan-mantan panglima barokon. Nyoe kheueh nyang hanjeuet tateurimong, karena dimeuseunang-seunang ateueh peundeurita bansa Aceh. Lôn pike lagée nyan, na ureuëng teumanyong, lé Aldi Pasé, bacut bagi ureuëng-ureuëng nyang reuncana neuk tamong Malaysia lom rot Takengon, jeuet neuhubungi nomor nyoe. Ha, ka geupeugah lé Teungku Aldi. Ha, jadi nyang lagée nyan, bri informasi laju. Dengan Edi Rajab. Ha, jroh. Jadi lôn lakée meuáh, nyang peunteng ureuëng-ureuëng droe eunteuk jeuet lôn eu pernyataan ureuëng droeneuh, watée lôn tôb, lôn ikuti keumbali, akan lôn deungoe dan lôn hargai peundapat-peundapat ureuëng droeneuh mandum, maka lôn jamak. Nyang peunteng seuruan kamoe nyoe, seuruan geutanyoe nyoe, droe-droeneuh cok peran jeuet keu duta, sambong mandum bansa Aceh, baik di Malaysia, di luwa nanggroe, Australia, Denmark, Kanada, Amerika, Sweden, Jepang, mandum peukong dalam barisan keukuatan rakyat ilée. Geutanyoe meuaneuk reunyeue. Nyoe tapike keukuatan rakyat ilée untuk taganyang dilée sistem peungkhianat nyang meurajalela di Aceh. Nyoe keuh lagée nyan. Lak sambong Teungku Munar. Nah, lôn kira Teungku, meunyoe masalah nyang nyoe ka 'oh noe mantong ilée, mungkin na pencerahan-pencerahan dari droe laén, silakan lanjutkan Teungku. Lôn deungoe mantong laju. Jroh, nyoe tinggai watée dalam sijeuem nyoe 10 menit treuk. Disinoe cuba neudeungoe mandum bansa lôn, bansigom donya. Baik nyang di luwa nanggroe, di dalam nanggroe, yatim, janda, TNA agam, TNA inong, mandum droe-droeneuh, ureuëng nyang po Aceh, udeb meurana. Udeb hana keuteunangan. Udeb di bawah keutakutan. Udeb di bawah keutakutan keumiskinan, hana keuadilan, hana lé jeulaih sapeue-sapeue. Nyoe keuh udeb uroe nyoe lheueh MoU Helsinki. Maka dasar nyoe, beugi droe-droeneuh nyoe nyang meurasa droeneuh nyoe aneuk daripada syuhada, aneuk daripada ulama, aneuk daripada keuturonan sultan, aneuk daripada keuturonan beudôh. Nyang meurasa droeneuh Aceh, bansa Aceh nyang ditakot, diseugan, ho-ho neujak droe ditakot, diseugan, dihargai lé gob, beudôh. Seulamatkan bansa droe, seulamatkan tanoh ié uroe nyoe. Seulamatkan bahwa uroe nyoe Aceh wajéb taseulamat di geutanyoe lé bansa Aceh. Hanjeuet lé tajok bak si Malik nyan. Nyan peungkhianat nyang paleng rayeuk lagoena. Nyan si Muzakir Manaf adalah ureuëng nyang paleng bahaya seujak na Aceh uroe nyoe. Nyang keujih di Aceh dimeucuca keudroe, dimeuseunang-seunang keudroe sinan. Wajéb tasingkirkan awaknyan dilée. Wajéb bagi droe singkirkan lé awaknyan. Meunyoe nyoe hana tasingkirkan, hanjeuet tapeulaku sapeue-sapeue, baik di dalam maupun di luwa, hanjeuet. Nyoe nyang harôh neupaham lé ureuëng droeneuh. Karena MoU Helsinki nyan adalah ka jipeutamong di dalam NKRI 100%. Ka dalam otonomi. Hana lé atoran-atoran nyang na lam MoU Helsinki akan diselesaikan. Hana. Ka seb na partai. Ka seb ngon ibayeue péng triliunan keupada peutinggi-peutinggi GAM nyang beuneupaham. Hana bendera, hana peujuang bendera sinan. Nyang na adalah dipeukaya droe, dipeuseunang droe, dan dipeungeuet bansa sepanjang masa. Nyoe nyang hanjeuet tateurimong, wahai bansa lôn bansigom donya. Nyoe nyang hanjeuet teurimong geutanyoe. Karena Aceh nyan kon ata milék peungkhianat. Aceh nyoe milék bansa Aceh. Harus dinikmati oleh bansa Aceh man 5 juta. Bansigom donya bansa Aceh wajéb dinikmati. Uroe nyoe bansa Aceh hana yum lé. Payah plueng tinggai tanoh ié nyang kaya raya. Tanoh nyang sangat mulia. Payah tateubiet tajak bak tanoh-tanoh kafé. Keudeh nyang na di Denmark, di Malaysia, di Australia, payah tamita péng, payah tarah-rah pingan gob keunan. Deumi tajak mita péng, tapeuseulamat nyawöng droe, tapeuseulamat bansa teuh, keuturonan droe teuh, payah tatinggai nanggroe. Seumeuntara nanggroe droe teuh nyang teukeunal nanggroe nyang makmu, nanggroe nyang kaya dari sumber alam mandum. Uroe nyoe nyang nikmati gob laén. Nyoe nyang hanjeuet neuteurimong, wahai bansa lôn. Nyoe nyang hanjeuet neuteurimong, wahai bansa lôn, beudôh saban-saban, tapeuseulamatkan tanoh ié teuh. Bék nak deungoe fitnah-fitnah dari soe mantong. Uroe nyoe nyang lôn hôi nyoe adalah lôn hôi bansa lôn. untuk seumeusaboh droe untuk tapeuseulamat bansa. Kon nak peuseulamat jiwa lôn sinan, kon nak peuseulamat keuluwarga lôn sinan. Neupeuseulamat tanoh ié, neupeuseulamat bansa, neupeuseulamat agama. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak droeneuh. Demikianlah Teungku Anwar, Teungku Munar. Nyoe na 5 menit treuk, meunyoe droeneuh jeuet neusaboh himbauan closing, silakan neu-closing, jeuet tatup bersama-sama, berarti uroe nyoe ka tapeugöt 2 jeuem, per sijeuem-sijeuem, dan singoh tateruskan lom. Lanjut, Teungku Munar. Terima kasih, Gurée. Lôn himbau kepada duta-duta nyang ka na bergabung dalam grup nyoe, mari droeneuh susun strategi. Pertama, awak droeneuh meurumpok aneuk-aneuk muda-muda di gampông nyan, alai dengan mahasiswa-mahasiswa nyang na di gampông nyan, ajak oleh droeneuh supaya beujeuet keu duta. Duta nyoe bék takot, bék takot neusampaikan oleh droeneuh duta-duta nyoe, bék takot kepada hal-hal nyang hana mungkin. Sebab geutanyoe tidak tapeubuet dengan kekerasan, tapi tapeubuet dengan kebaikan. Apabila dengan kebaikan tapeubuet, insya Allah jeuet, tapi meunyoe tapeubuet kekerasan, salah geutanyoe. Oleh karena nyan, tapeubuet dengan kebaikan, tasampaikan bak generasi, tabri penerangan-penerangan kepada generasi nyang na di kampung-di kampung, supaya tarekrut jeuet keu anggota. Anggota nyoe bukan untuk sapa-sapa, untuk keudroe-keudroe, untuk seulamat bansa. Mungkin nyan Teungku nyang ulôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah, Teungku. Jroh, sigohlom lôn tôp, lôn na lôn peugöt siaran langsung sabe-sabe tiep malam, sampai hana bataih. Hana bataih sampai sigohlom 2024 beu-ék tagerakkan keukuatan rakyat besar-besaran. Maka mulai inoe tagerak dilée phon takumpôi duta-duta nyang tem dong ikeue. Nyan tapeugöt KTA, seumoga beujeulaih soe-soe ureuëng nyang ka sajan tanyoe. Dua. Dan lumbôi telepon ka na inan, WA lôn ka na inan, 0812 20 55 4377. Jadi, meunyoe peureulée kirém untuk bersedia jeuet keu duta, kirém bak WA lôn nyan. Jadi neutuléh nan. Neutuléh nan beumeusoe untuk lôn akan rangkap soe nan ureuëng droeneuh akan lôn tamong lam grup duta jeuet tameusaboh droe lam grup duta. Mungkin lagée nyan, nyang laén jeuet neusimak bak setiap YouTube lôn, video lôn, nyang ka meusipreuk bansigom donya, hana lôn peugah haba nyang keupeuntengan pruet lôn, pribadi lôn, keuluwarga lôn, hana. Tapi risiko lôn, risiko keuluwarga lôn, lôn cok sinoe. Demi droe, demi bansa, demi tanoh ié, demi agama. Nyoe neupaham. Soe-soe nyang fitnah lôn, soe-soe nyang kheun-kheun keu lôn hana meudasar, nyan adalah fitnah nyan dosa paleng rayeuk lagoe melebihi dari pembunuhan. Tapi, apabila ureuëng droeneuh ateueh neukheun keu lôn ureuëng kafé, han ék meudasar hana jeulaih, maka lôn peumeu'ah ureuëng droe sigohlom droeneuh lakée meu'ah. Karena nyoe demi bansa lôn, karena droeneuh hana salah. Nyang salah na kheueh si Malik nyang cok perdamaian hana tanggung jaweueb. Nyang salah na kheueh si Muzakir Manaf nyang ka jeuet keu panglima tibang hana tanggung jaweueb teuntra-teuntra agam dan inong, hana tanggung jaweueb aneuk yatim dan janda, di awaknyan dimeuseunang-seunang ateueh keukayaan-keukayaan meulimpah ruah. Rumoh jai that sapo, moto jai that sapo, sementara teuntra-teuntra nyang muprang teuga-teuga that, deuk sampai maté keudroe hana soe peureumeun. Nyoe keuh dasar geutanyoe beudôh bersama-sama talakée pertanggungjawaban bak awaknyan. Talakée perhitungan bak awaknyan bahwa harta-harta nyang ka jitumpok nyoe nyang beutôi-beutôi dari harta bansa Aceh, dari harta hak bansa Aceh, wajéb bagi awaknyan tasita bak saboh uroe meunyoe na keukuatan rakyat dan saboh teuk meunyoe hana dilakée meu'ah, sampai awak nyoe na keusadaran dan hana dilakée meu'ah, maka keutika awaknyan maté tapeuhareuem tanom bak bumoe Aceh. Tarhom laôt raya keudeh. Ho na iba-iba keudeh manyét nyan. Nyan ban tabi peungadilan, seumoga bék na lé generasi-generasi pengkhianat nyang ikot dalam pengkhianatan nyoe deungon kana efek jera. Demikianlah lôn akhiri deungon sigoe teuk lôn kheun keu droeneuh, wahai bansa lôn bansigom donya. Baik nyang di Australia, teumpat nyang peunah lôn tinggai, droeneuh jeuet saksi. Kiban lôn peubuet seulama nyoe di Australia. Ureuëng droe harôh neudong saksi, nyan adalah saboh peujuangan keutika na nyang fitnah lôn nyang hana sisuai peue nyang lôn peubuet nyan. Dan meunan cit, syedara lôn nyang na di Kanada, Denmark, Australia, di Jepang, dan di Sweden dan Amerika. Ureuëng droeneuh uroe nyoe suaka politik nyang neujak keunan adalah ateueh dasar sebagai peujuang-peujuang seunambong peujuangan. Uroe nyoe beudôh saban sakri, geutanyoe tameusaboh droe, neusurukan u dalam nanggroe, seumoga bansa Aceh bék lé bimbang. Dan u mandum bansa lôn lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, hana keucuali ureuëng droeneuh, meusaboh droe lam duta. Uroe nyoe tabuktikan bak donya bahwa bansa Aceh nyoe han tem jeuet keu lamiet, bahwa bansa Aceh nyoe adalah bansa nyang siap meulawan sepanjang masa ketika dihadapkan kejahatan, kemungkaran, kepengkhianatan dan penjajahan di bumoe Aulia nyoe. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.